Երբ դուն կ'աղօթես Յիսուսի անունով, դուն կ'աղօթես, որ ան փառաւորուի։ Աստուած պարզապէս որեւէ աղօթք չի լսեր, այն միայն կը լսէ, երբ դուն կու գաս Յիսուսի անունով եւ Յիսուսի համար։ Յիսուս կ'ըսէ, որ անոնք, որոնք զինք կը սիրեն, իրեն հնազանդ կ'ըլլան։ Դուն չես կրնար ըսել, թէ զինք կը սիրես, եթէ անոր հնազանդ չըլլաս։ Յիսուս կը խոստանայ ինքզինք յայտնել անոնց, որոնք Տէրը կը սիրեն։ Ասիկա հիանալի խոստում մը չէ՞։ Մինչ Յիսուս կը հեռանար իրենցմէ, ան խոստացաւ, որ Աստուած օգնական մը պիտի ղրկէ՝ Սուրբ Հոգին։ Այդ անձնաւորութիւնը, որ իրենց մէջ պիտի ապրի։ Մինչ Յիսուսի վերջին խօսակցութիւնը իր աշակերտներուն հետ իր աւարտին կը հասնի, ան կ'ըսէ. «Խաղաղութիւն կը թողում ձեզի, իմ խաղաղութիւնս կու տամ ձեզի», 27-րդ համար։ Այս փառաւոր, հիանալի խաղաղութիւնը կու գայ անոնց, որոնք ամբողջութեամբ կը յանձնուին իր ձեռքերուն։ Եւ այսպիսով Յիսուս կ'ուղղուի դէպի Գեթսեմանիի պարտէզ, ուր կրկին անգամ Սատանային հետ շփում պիտի ունենայ։ Այդ պատերազմը յաղթելէ ետք Յիսուս պիտի երթայ դէպի խաչ, աշխարհին մեղքերուն համար։ Եւ յետոյ Սուրբ Հոգին աշխարհ պիտի գայ։ Մեր աղօթքն է, որ նոյնիսկ հիմա Սուրբ Հոգին Տէր Յիսուսը յայտնէ բոլոր անոնց, որոնք կը լսեն ասիկա։ Ամէն։